masuk ke dalam. Ik nodig iedereen uit om naar binnen te komen. Selamat siang semuanya. Goedemiddag allemaal. Haleluya. Saya mengundang semua yang masih ada di luar untuk kita bisa masuk ke dalam. En ik hoop dat iedereen die buiten is naar binnen kan. Kita mau persiapkan hati dan pikiran kita. Want we willen onze harten en gedachten voorbereiden. Hanya untuk memuji memuliakan nama Tuhan. En alleen maar om de naam van de Heer te verheerlijken en te vergroten. Semua bisa fokus. Laten we ons focussen. Jangan lihat ke kiri ke kanan lagi, tapi kita mau sungguh mempersiapkan hati dan pikiran kita hanya untuk Tuhan kita. Amin. Kijk niet meer naar links of naar rechts, maar laten we onze harten echt voorbereiden voor de Heer. Saya mengundang yang di online semua udah aman. Hartelijk welkom mensen online. Kalau online saya juga mengundang saudara untuk mempersiapkan hati, pikiran yang terbaik untuk Tuhan. En ik nodig jullie ook uit, de mensen online, om jullie harten en jullie gedachten voor te bereiden. Biarlah saudara fokus saja kepada Tuhan pada hari ini. En laten we ons alleen maar focussen op de Heer. Yes. Sebelumnya mari kita berdoa. Maar laten we eerst gaan bidden. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Mengucap syukur kalau Kau baik dalam hidup kami Tuhan. Wij zeggen dank, Heer, dat u goed bent in ons leven. Terima kasih untuk penyertaan Tuhan yang luar biasa sepanjang minggu ini kepada kami Tuhan. En dank u wel, Heer, voor de buitengewone nabijheid van de Heer. Terima kasih Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Kami mau mempersiapkan hati dan pikiran kami Tuhan. En wij willen onze harten en gedachten voorbereiden, Heer. Untuk menyembah memuliakan nama-Mu Tuhan. Om uw naam te verheerlijken en te vergroten. Kami berdoa untuk mereka yang masih dalam perjalanan Bapak. En wij bidden voor degenen die nog onderweg zijn, Vader. Biarlah Tuhan yang mempersiapkan mereka juga tibakan di rumah ini dengan selamat tanpa kekurangan apapun Tuhan. En wilt u hen ook hier veilig doen aankomen, Heer, zonder enige tekortkomingen. Hari ini kami mau declare Tuhan. En vandaag willen wij declareren, Heer, Bahwa kami percaya kepada Engkau Tuhan. dat wij geloven in u, Heer. Kami terlalu percaya kepada Engkau Tuhan. Wij geloven te veel in u, Heer. Dan biarkanlah nama-Mu ditinggikan, dimuliakan dari segala Bapak. En mogen uw naam verheerlijken voor en verheerlijken Terima kasih over. Bapak. Dank u wel, Vader, dank u wel. Blessed assurance, Jesus is mine. He's been my fourth man in the fire, time after time. Born of His Spirit, washed in His blood. And what He did for me on Calvary is more than enough. So I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. Saya undang saudara untuk berdiri. Thank you Jesus. Perfect submission. All that's in righteousness. I know the author of tomorrow is holding my stand.
Mudah mengatakan trust in God, sangat gampang. Tapi apakah saudara betul-betul mendeklar dalam hati saudara bahwa Tuhan, bahwa saudara betul-betul percaya pada Tuhan? Jadi saya minta saudara benar-benar memahami, mendeklar kata-kata ini, and receive from our heart that we will trust our God. Thank you, Jesus. I trust in God. Trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God, my Savior, the one who will never saudara yang mencari Tuhan begitu banyak. Ada yang doanya sudah didengarkan dan Tuhan jawab. Ada begitu banyak orang yang mencari Tuhan, berdoa kepada Tuhan, doanya mungkin sudah dijawab dan kita berterima kasih untuk itu. Tapi bagi saudara-saudara yang belum dijawab doanya, teruslah meminta kepada Tuhan, teruslah mencari Tuhan, karena Dialah Allah yang selalu menjawab. Is it yes? Is it no? Or maybe not now? Kuatkan hati dan pikiranmu dan tetap mencari Tuhan. Amin. Haleluya. We sing this song together. I sought the Lord. I sought the Lord. And he heard, and he answered. I sought the Lord, and he heard, and he answered. I sought the Lord, and he heard, and he answered. That's why I trust him. That's why I trust him. I sought the Lord, and he heard, and he answered. I sought the Lord, and he heard, and he answered. I sought the Lord, and he heard, and he answered. That's why I trust him. That's why I trust him. I sought the Lord, and he heard, and he answered. I sought the Lord, and he heard,
never fail. We sing one more time. So I trust in God. We trust in you, Jesus. You are our Savior. Yes, Lord. Never fail us, Jesus. He will never fail. One more time, I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. So I trust in God. Kita berikan tepuk tangan buat orang kita. Semakin panas, saudara? Belum dong ya. Kita baru Het is al berdoa. warm, of niet denk ik. Saudara siap terus untuk memuji memuliakan nama Tuhan? Dus laten we voortgaan met de Heer te loven en te prijzen. Yes. Berikan tepuk tangan yang luar biasa buat teman kita. Applaus is voor ons Heer. Stand walk to my start control. Hey, my love, who are Lord, I spend your hours rocking and hard and rain and get glory. Hey, my daughter, say anything tonight. Yes, Lord. Higher and
kekuatan dan sumber kehidupan kita hanya dari kepada Tuhan. Amin. Onze bron van hoop en leven is alleen maar u. Hidup tidak semakin mudah, saudara-saudara. Het leven wordt er niet makkelijker op, broeders en zusters. Saya ulang, hidup nggak semakin mudah. Herhaal, het leven wordt er niet makkelijker op. Di 2024 akan begitu banyak tantangan buat kita semua. 2024 zal voor ieder van ons vol met uitdagingen zijn. Dan rasanya sulit untuk mempercayai orang-orang yang ada di sekitar kita. En misschien ook wantrouwen over de mensen om ons heen. Seperti yang saya bilang yang pertama, Zoals ik net al eerder heb gezegd, percayalah kepada Tuhan. geloof alleen maar in uw werk. Manusia hanya akan mengecewakan saudara-saudara. Want de mens zal u teleurstellen. broeders Saya en bilang, zusters. manusia hanya akan mengecewakan Ik saudara-saudara. herhaal, de mens zal u teleurstellen. Tapi Tuhan tidak pernah mengecewakan Maar kita. onze Heer zal ons nooit teleurstellen. Oleh karena itu kita harus terus mencari Tuhan. Dus daarom moeten we blijven vertrouwen op de Heer. Dalam badai, Door de storm dalam kesusahan kita. en in onze moeilijkheden. Let's just fight Jesus. Karena di dalam Tuhanlah kita mendapatkan ketenangan dan kekuatan. Want in de Heer hebben wij rust en ook vrede. Kemanakah kami mencari kasih sejati? Kemanakah kami berseru saat badai datang menderu? Yang kami tahu hanya Kau yang mampu pulihkan segala sesuatu. Kita nyanyikan dari awal. Kemanakah kami mencari kasih sejati? Kemanakah kami berseru saat badai datang menderu? Yang kami tahu hanya Kau yang mampu pulihkan segala sesuatu. Kami perlukan keajaiban kami butuhkan sentuhan tangan-Mu. Kami tak dapat jalan sendiri. Kami perlu Kau, Tuhan.
Satu-satunya yang kuandalkan, satu-satunya yang ku percaya. Engkau sumber kekuatan, sumber pengharapan, sumber kedamaian. Satu-satunya yang kuandalkan, satu-satunya yang ku percaya. Engkau Tuhan memberkati, Tuhan menyembuhku, Tuhan memulihku. Satu-satunya yang kuandalkan, satu-satunya yang ku percaya. Engkau sumber kekuatan, sumber pengharapan, sumber kedamaian. Satu-satunya yang kuandalkan,
u wel, Heer, voor deze gelegenheid om uw naam te verheerlijken en te vergroten. Ini bukan suatu kebiasaan kami setiap minggu, Tuhan. Dit is niet een gewoonte die wij elke zondag doen. Sehingga menjadi rutinitas bagi kami, Tuhan. Het is niet zomaar een routine die we doen, Heer. Tapi kami sungguh datang menghadap hadirat-Mu, Tuhan. Maar wij zijn serieus op zoek naar uw aanwezigheid. Karena kami tahu kami perlu Engkau, Tuhan. Omdat wij weten, wij hebben u nodig. Di dalam setiap kehidupan kami, Tuhan. In elk aspect van ons leven, Di Heer. dalam setiap pergumulan kami, Tuhan. En in elke strijd, Heer. Di dalam setiap kesulitan kami, Tuhan. En in elke moeilijkheid in ons leven, Heer. Kami percaya Engkau Allah yang terus setia dalam hidup kami, Tuhan. Wij geloven, u bent degene die trouw is aan ons. Engkau adalah Allah yang satu-satunya yang sanggup memberikan pengharapan dan kekuatan bagi kami. En u bent de enige God die in staat is om ons ook te geven. Tuhan yang menguatkan mereka, Tuhan. En ook kracht, Heer. Heer, geef hen kracht. Kami berhenti sampai di sini, Tuhan. We zijn nu gestopt tot hier, Heer. Tapi kami percaya Maar wij geloven kekuatan yang baru, Tuhan, de kracht die wij van de Heer sudah krijgen. diberikan kepada setiap kami, Tuhan. Die u aan ieder van ons geeft, Heer. Karena kami sungguh-sungguh mencari Engkau, Tuhan. Omdat wij werkelijk serieus naar u zijn op zoek. Ampuni segala dosa dan kesalahan kami, Tuhan. Vergeef al onze fouten en zonden, Heer. Kuduskan akan kami, Tuhan. Heilig ons en maak ons waardig. Terima kasih, Tuhan. Dank u wel, Vader. Di dalam nama Yesus, In de naam van de Heer Jezus kami mengucap syukur. hebben wij gebeden en dank gezegd. Haleluya. Halleluja. Amin. Kita berikan tepuk tangan buat Tuhan yang luar biasa. Amin. Saya persilakan saudara. Mag ik weer gaan zitten? Selamat siang semuanya. Goedemiddag iedereen. Welcome yang sudah datang di sini. Hartelijk welkom mensen die hier zijn. Welcome yang ada di online juga. En ook nogmaals voor de mensen online. Kita akan memberikan persembahan. En we gaan u opdracht geven. Dan sebelumnya persembahan minggu lalu adalah sebesar 289 euro. En dat opdracht wordt geleden 781 euro. Saudara siap untuk memberikan yang lebih lagi daripada ini? Bent u klaar voor om nog meer te geven? Saudara siap? Bent u er klaar voor? Kurang keras. Saudara siap? Nog maar door, bent u er klaar voor? Haleluya, haleluya. Sebelumnya kita akan berdoa dulu. Maar laten we eens gaan bidden voordat we gaan geven. Mari kita berdoa. Mari kita satukan hati untuk berdoa. Laten we ons één maken om te gaan bidden. Dank u, Heer, Sebelum membawa persembahan. voordat wij het offer gaan geven. Bapak, kami mengucap syukur untuk pemeliharaanmu. Vader, wij zeggen dank voor uw goede zorgen. Hari demi hari Engkau pimpin kami. Dag in dag uit leidt u ons. Bahkan Engkau turut campur dalam setiap keputusan yang kami ambil. En u mengt zich ook in elk besluit dat we nemen. Dan Engkau memperbaiki karakter kami detik demi detik. En u verandert ook of verbetert ook ons karakter van seconde tot seconde. Sehingga kami menjadi lebih taat lagi dan fokus kepada-Mu. Zodat we nog gehoorzamer worden, Heer, en nog meer gefocust op u. Pada siang hari ini Bapak, En op deze middag, Vader, kami akan membawa persembahan kami ke rumah-Mu. willen wij ons offer geven in uw huis. Suatu tanda bahwa kami patuh dan taat akan perintah-Mu. Als teken dat wij u gehoorzaam zijn, Heer. Tuhan, En Heer, kuduskan persembahan kami. heilig ons offer. Biarlah apa yang kami bawa kiranya menjadi rupa yang harum kepadamu. En wat wij brengen, Heer, mogen wat een riekende geur zijn voor u. Kami membawa persembahan kami dengan hati yang penuh sukacita. En wij brengen ons offer met een dankbaar en een blij hart. Dengan ucapan syukur dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. En Amin. dankbaarheid hebben we ook gebeden in de naam van de Heer Jezus Christus. Amen. Selamat memberi. Kita nyanyi sama-sama ya. Masuk banyak bersyukur dengan penuh pujian.
Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Anugerahnya kekal selamanya. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Anugerahnya kekal selamanya. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Anugerahnya kekal selamanya. Sebab Tuhan baik. Anugerahnya kekal selamanya. Sebab Tuhan baik. Anugerahnya kekal selamanya. Mari kita beri tepuk tangan untuk Tuhan. Applaus voor de heerlijkheid van de Heer. Tuhan itu baik, amin. Want de Heer is goed, amen. Sebelum duduk, jabat tangan satu dengan lainnya, katakan Tuhan itu baik. Voordat u gaat zitten, geef elkaar even een hand en zeg, de Heer is goed. Haleluya. Tuhan itu baik, amin. De Heer is goed, amen. Yes. Ayo keluar dari tempat duduk. Ga op uit de plaatsen en zeg, de Heer is goed. Harus dijawab all the time, ya. En dan antwoord all the time. God is goed. God is good. All the time. God is good. All the time. All the time. Yes. Silakan duduk. Mag u weer gaan zitten. Dat de Heer zo goed is. De vrouw van onze voorganger gaat iedereen in de hand geven. Soalnya dia cuma sebagian di dalam tangan. Want ze zegt, ja, het is niet fijn als ik alleen maar de Mbak, helft de Mbak, hand geef. Mbak, ngobrolnya nanti aja ya Shani. Kita mau mulai pelatihan. En nu beginnen met de dienst. Straks hebben jullie tijd om te Nanti kletsen. setelah selesai baru kita bisa berbincang-bincang. Ja, na de dienst hebben jullie tijd om te kletsen. Nu gaan we beginnen. Haleluya, shalom. Halleluja, shalom. Shalom, haleluya. Shalom, halleluja. Selamat datang bagi setiap saudara-saudara yang hadir saat ini, Hartelijk welkom voor de broeders en zusters die hier aanwezig zijn. khususnya di tempat ini. Speciaal hier op deze Dan plaats. juga selamat beribadah kepada saudara-saudara kita yang ibadah kita melalui online. En ook hartelijk welkom broeders en zusters die online deelnemen. Dan saya harap kita semua yang ada di sini maupun di online dalam keadaan baik-baik, En ik hoop dat iedereen die zowel hier is als thuis online in goede toestand is. sehat-sehat. Gezond. Amin. Amen. Walaupun Steffi lagi hamil, dia tetap sehat dan baik. Amin. Als de Steffi zwanger is, is nog steeds gezond. Amen. Glory dan tetap semangat dan bersuka cita di dalam Tuhan. En blijf ook enthousiast en verblijd zijn. Ada yang baru pertama kali datang, Zijn er misschien mensen die voor het eerst aanwezig yang zijn? merasa baru pertama kali datang. Die voelt dat die voor de eerste keer aanwezig is? Wel, Tolong bagi berdiri. wil je even opstaan alsjeblieft? Wil je opstaan? Iya. Oke, beri tangan. Nou, Kalau tanya datang dari mana? waar kom je vandaan? Eindhoven? Oh, zover. Ja, uit Eindhoven. Eindhoven. Ya. Heel ver. Tepuk tangannya semangat dong. Enthousiast applaudisseren. Selamat datang. Welkom. Tuhan memberkati. De Heer zegen je. Kalau ada kesempatan datang lagi. En als je nog tijd hebt, later kom nog een keer. Kan Eindhoven ke sini dekat. Het is niet zo ver Eindhoven hier naartoe. Dia tuh dekat di Soke. Tolong jabati tangan, katakan selamat datang. En geef hem ook de hand alsjeblieft en heet hem welkom. Datang. Welkom. Supaya dia bisa datang lagi harap. Zodat hij weer komt. Welkom. Datang ini. Haleluya. Ja, Puji Tuhan. prijs de Heer. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Saya akan masuk ke dalam pengumuman. Nu ga ik de mededelingen geven. Hari Rabu tanggal 21 Februari Woensdag 21 februari. kita ada acara ATM. Dan hebben wij de doordeweekse dienst. Kalau mau baca ATM nanti dipikir apa uang mesin.
En de ATM is hier niet een pinautomaat, maar het is door de weekse dienst. Ya, sudah terima. Jadi acara tengah minggu melalui Zoom meeting Dus nogmaals door de weekse dienst via Zoom meeting jam 7:30. om 7:30. Hari Minggu tanggal 25 Februari minggu depan, Volgende week zondag 25 februari. firman Tuhan akan dibawakan oleh Bapak Pengatua Freddy Panggabean. Dan zal het woord van de Heer gegeven worden door broeder Fred M. Panggabean. Beliau adalah Wakil Duta Besar Republik Indonesia untuk Kerajaan Belanda. En hij is de vice-ambassadeur van de Indonesische ambassade van Nederland. Bahasa Inggrisnya Deputy Chief of Mission. En in Engels is dat de Deputy Chief at Mission. Of Mission. Itu dia akan datang di sini melayani firman Tuhan. En hij zal dus hierheen komen om Gods woord te dienen. Juga bisa live dari Zoom. En u kunt ook via Zoom live meedoen. Dan ini sudah ditayangkan di Facebook juga oleh Pak Wakil. En dit is ook al gepubliceerd in onze website. Jadi bisa disebarkan ke teman-teman kita, saudara-saudara kita yang lain. Dus u mag het gerust verspreiden onder uw vrienden of familie. Kalau yang tidak punya Facebook, hubungi Pak Tony, dikirim ke WhatsApp. En als u geen Facebook heeft, kunt u ook via WhatsApp via broeder Tony vragen. Jadi 1 minggu ini Pak Tony akan tayangkan terus ya. En gedurende deze week zal broeder Tony het op de social media laten zien. Dan tanggal 2 Maret, En dan 2 maart, kembali lagi GKK dan Bethel Fellowship Nederland akan mengadakan Family Blessing. dan zullen we weer in samenwerking met de Bethel gemeenschap in Alphen aan de Rijn een family blessing houden. Tapi kali ini diadakan di Alphen aan de Rijn, En het wordt dan dit keer in Alphen aan de Rijn gehouden jam 11 pagi. om 11 uur 's ochtends. Nah, kalau ingin tahu alamatnya bisa dicatat atau difoto gitu. En als u het adres wilt weten, kunt u het opschrijven of misschien een foto maken. Alamatnya Anna van Burendaal. Buurman 24 Alphen aan de Rijn. Anna van Burendaal 24 in Alphen aan de Rijn. Dan kalau bagi saudara yang bisa hadir, tolong hubungi saya, kami, atau disediakan. En als u graag aanwezig wilt zijn, wilt u dan AUB contact opnemen met broeder Ricky of een van de diakenen. Karena mereka panitia ingin tahu berapa orang yang hadir. Want zeg maar, de organisatoren willen graag weten hoeveel mensen aanwezig zijn. Baik, saya rasa pengumuman yang sampai di situ. Tot zover de mededeling. Kita mau berdoa. Laten we gaan doen. Bapa di dalam surga, di dalam nama Yesus. Vader in de hemel, in de naam van de Heer Jezus. Saat ini Tuhan kami mau datang dengan segala keberadaan kami dan kerendahan hati kami. Op dit moment, Heer, willen wij komen in al onze nederigheid en toestand. Saat ini Tuhan kami mau bersyukur kalau kami boleh ada sebagaimana kami ada. Op dit moment, Heer, willen wij dank zeggen, Heer, dat wij mogen bestaan zoals we nu zijn. Setelah seminggu lewat, Engkau telah pimpin kami, tuntun kami. De week is afgelopen, maar u heeft ons geleid en begeleid gedurende de week. Bahkan kami menyadari di tahun 2024 kami sudah masuk pada bulan yang kedua. En wij zijn ons van bewust dat in 2024 wij alweer de tweede week in zijn gegaan van de nieuwe maand. Dan Engkau masih tetap menyertai kami hingga sampai saat ini. En u bent nog steeds met ons tot nu toe. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Dan sebentar lagi apabila kami mendengar dan menerima firman, En zometeen, Heer, wanneer wij gaan luisteren en ontvangen uw woord, kiranya Engkau memberkati hamba-Mu yang akan menyampaikan firman. wilt u uw dienstknecht zalven, Heer, en dit woord gaat doorgeven. Dan beri roh kesatuan dengan penerjemah dalam menyampaikan firman. En geef ook dezelfde geest aan de vertaalster, Heer, in het doorgeven van uw woord. Biarlah firman ini memberi jawaban bagi kami dan peneguhan. En mogen uw woord tot antwoord zijn voor ons en ook bevestiging, Juga kekuatan kepada setiap kami yang mendengar dan menerima firman. maar ook ons kracht geven, Heer, aan ieder die naar uw woord luistert. Apakah di tempat ini maupun melalui online. Zij we hier zijn of online. Begitu juga berkati kebaktian anak-anak sebentar Tuhan. Zegen zometeen ook de dienst van de kinderkerk weer. Berkati siapapun yang mengajar anak-anak ini. Zegen de persoon die de kinderen les gaat geven. Sehingga anak-anak ini mau bertumbuh dewasa. Zodat deze kinderen opgroeien tot volwassenen. Dan mereka dapat mengenal siapa Tuhan mereka. En zij uiteindelijk ook gaan leren kennen wie hun Heer is. Bahkan mereka siap untuk melayani Tuhan. En zij ook bereid zullen zijn om het te gaan doen. Dalam nama Yesus. In de naam van de Heer Jezus Kami mau berdoa dan bersyukur. willen wij bidden en hebben wij gebeden en dank gezet. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Bagian anak-anak ambil waktunya. Dus kinderen, jullie mogen naar je lokaal.
Kalau mau diberi tema, kalau bisa mau diberi tema satu. Als ik een thema moet geven voor vandaag, Temanya singkat, hanya knowing him atau mengenal dia. het thema is heel kort, herkennen. Seberapa kenalkah kita dengan Tuhan kita? Dus tot hoe ver kennen wij onze Heer al? Mungkin kita dari kecil sudah Kristen, Misschien waren we van jongs af aan al een christen sudah besar tetap Kristen. en we zijn opgegroeid tot volwassenen, nog steeds een christen. Tapi pertanyaannya sudah seberapa kenal kita dengan Tuhan kita? Maar de vraag is nu, ja, tot hoe ver kent u onze Heer eigenlijk al? Ini bicara secara pribadi, En dit spreekt over iets persoonlijks. bukan maksudnya keluarga atau rumah tangga, tapi pribadi setiap pribadi. En het spreekt dus niet over binnen het gezin of de familie, maar het is echt iets persoonlijks. Walaupun kita dari kecil sudah Kristen, sudah tahu Tuhan, Ondanks dat we van jongs af aan al een christen zijn en kennen, dat weten wie de Heer is, apakah kita betul-betul mengenal pribadi ini? maar kennen we ook werkelijk zijn persoonlijkheid? Apakah kita semakin dekat, semakin intim hubungan kita dengan Tuhan? Is het zo dat wij steeds dichter bij Hem komen en steeds intiemer worden met Hem? Ataukah kita juga sungguh-sungguh mengasihi Dia, menghormati Dia? En houden we ook werkelijk van Hem en respecteren we Hem ook werkelijk? Atau hanya tahu cuma namanya saja, oh itu Tuhan? Of kent u alleen maar bij zijn naam? Oh ja, zo heet Hij. Kalau kita hanya hafal dalam Alkitab firman Tuhan, Tuhan kita itu Of kennen wij eigenlijk alleen maar uit ons hoofd wat wij uit de Bijbel hebben gelezen, wie de Heer is? Tuhan yang luar biasa, Tuhan yang wah pokoknya kita agungkan Dia. Dus de buitengewone Heer, de Heer ja, die wij echt prijzen en loven. Tapi pertanyaan sekali lagi, apakah kita benar-benar mengenal pribadinya Tuhan? Maar de vraag is nogmaals, kennen wij werkelijk de persoonlijkheid van de Heer? Atau kita hanya sekedar, ya saya tahu Tuhan. Of kennen we Hem oppervlakkig? Ja, ik weet wel wie Hij is. Saya nggak tahu bahasa Belanda, bahasa Inggris, kalau bahasa Indonesia itu bisa kenal dan tahu itu beda. Dus in het Indonesisch en in het Nederlands is het ook anders als je iemand kent en als je weet wie iemand is, maar je kent hem niet echt. Artinya begini contoh, Dus als voorbeeld, saya tahu siapa presiden Indonesia saat ini. dus ik weet wie de president is van Indonesië op dit moment. Saat ini Bapak Joko Widodo atau Jokowi. Dus op dit moment weet ik dat de president van Indonesië Jokowi is. Nah, sebentar lagi udah diganti nih, yang nyoblos 02 ini sampai banget. En binnenkort wordt het een andere president, dus degene die op nummer 2 hebben gestemd, die zijn hartstikke blij. Tapi yang saya tahu saat ini adalah presiden Indonesia Pak Jokowi. Maar wat ik weet op dit moment is de president van Indonesië Jokowi. Tapi kalau ditanya kenal nggak sama Pak Jokowi? Maar als je aan iemand vraagt, maar ken je hem ook? Artinya kenal itu sudah pernah ngobrol-ngobrol nggak dengan Pak Jokowi? Dus met andere woorden, heb je ooit met hem gepraat? Atau makan siang, lunch, together? Of heb je ooit samen met hem geluncht? Saya mau katakan, ya belum. Ja, dan zeg ik nee, zo goed ken ik hem niet. Jabat tangan aja belum pernah. Ik heb hem nog ineens de hand geschud. Tapi saya tahu Presiden Republik Indonesia adalah Pak Jokowi. Maar ik weet, hij, Jokowi, is de president van Indonesië. Tapi kalau kenal, belum secara pribadi. Maar persoonlijk hem kennen? Nee, nog niet. Pengen sih, Ik wil het wel heel graag. kalau perlu foto bersama gitu ya. En als het nodig is, samen op de foto. Jadi sama juga kita perlu mengenal Tuhan. En zo ook met onszelf, wij moeten de Heer echt kennen. Tidak hanya sekedar tahu Tuhan, mengetahui tentang Dia. Dus niet alleen maar, ja, ik weet wie Hij is, of ik heb een beetje kennis over Hem. Kalau kita sudah mengenal secara pribadi, Want als we Hem al nog kennen, persoonlijk kennen, pasti terlihat dari perubahan hidup kita. dan zal dat ook te zien zijn in de veranderingen in ons leven. Bukan hanya perubahan, tapi ada bedanya, ada perbedaan dalam hidup kita. Dus niet alleen maar veranderingen, maar dat er ook weer iets anders is in ons leven. Amin. Amen. Mestinya begitu. Dus zo moet het zijn. Kalau kita tahu tentang Tuhan, Dus als wij weten ja, over de Heer, seluruh dunia pun tahu siapa Tuhan. heel de wereld weet wie de Heer is. Bahkan kalau Natal dirayain perayaan Natal, En als het kerst is, vieren we allemaal kerst. nanti Paskah kita juga rayakan. Semua seluruh dunia pun sebagian yang merayakan Paskah Natal. En straks met Pasen, zeg maar de wereld, als die het viert Pasen of kerst. Tapi pertanyaannya apakah ada perubahan dalam hidup kita?
Maar de vraag is, zijn er ook veranderingen in ons leven? Tapi kalau kita kenal Tuhan kita, Maar wanneer wij de Heer kennen, onze Heer kennen, pasti ada perubahan. dan zal er zeker verandering zijn. Saya kalau kenal Pak Jokowi pribadi pasti berubah. Dus stel je voor dat ik persoonlijk president Jokowi zou kennen, dan zou ik ook anders worden. Pasti berubah. Setiap kita kalau kenal dengan orang-orang yang paling orang ini pasti berubah. Dus ik zal zeker veranderen, of anders zijn, want iedereen die een bekendheid kent, die zal Artinya er kita veranderen. bisa menerima fasilitas dari beliau, iya kan? Dus met andere woorden, wij krijgen bepaalde faciliteiten van hem. Dia kenal saya kenal dia. Oh haleluya. Dus als je elkaar kent, ja, dan is het halleluja. Begitu pula kita dengan Tuhan. Zo ook wij met de Heer. Kita disebut anak-anak Tuhan. Wij worden genoemd kinderen van God. Raja di atas segala raja. En hij is de koning boven alle Kita koningen. bisa dan boleh pakai fasilitasnya Tuhan. En wij mogen dus daarom en kunnen ook daarom alle faciliteiten van de Dan Heer Tuhan kenal gebruiken. kita, maka kita akan dijaga, dilindungi juga. En omdat de Heer ons kent, dan zal hij ons ook beschermen en over ons waken. Pak Jokowi perlu bodyguard, tapi Tuhan nggak perlu bodyguard. President Jokowi heeft bodyguards nodig, maar kinderen van God hebben geen bodyguards nodig. Karena apa? Tuhan punya kita. Want waarom? Ja, wij zijn Amen. van de Heer. Dia nggak perlu bodyguard, dia perlu saudara dan saya. En de Heer zelf heeft ook geen bodyguards nodig. Het enige wie hij nodig heeft zijn u en ik. Artinya kita harus pahami kuasanya Tuhan. Dus met andere woorden, wij moeten echt begrijpen de kracht of de macht van de Kita Heer. harus sadar kemampuannya Tuhan. En wij moeten ons van bewust zijn waartoe hij allemaal in staat is. Artinya apakah kita tahu, paling sekedar tahu, tapi kenal dan mengerti. En het gaat niet alleen maar weten, maar kennen we ook en begrijpen wij ook. Apa yang menjadi kesukaan dan kerinduan hati Tuhan? Wat maakt nou het hart van de Heer zo blij? Nah, ini contoh paling gampang kalau pasangan suami istri ya. En dit is een heel makkelijk voorbeeld. Een stel, een man en een vrouw. Waktu pacaran kita hanya sekedar tahu siapa pasangan, calon pasangan itu. Dus toen zij nog niet getrouwd waren, maar verkering hadden, ja, dan wisten ze van elkaar van ja, dat wordt mijn Akhirnya aanstaande. ada yang namanya PDKT, pendekatan. En je had eerst toenadering gezocht met elkaar. Akhirnya lama-lama kita saling kenal kan. En na de toenadering ga je elkaar leren kennen. Akhirnya menikah, haleluya. En dan ga je trouwen met elkaar. Mungkin tahun-tahun pertama ada banyak badai gelombang. Misschien de eerste paar jaren zijn er wat stormpjes en hevige winden. Tahun pertama, Dus het eerste jaar misschien, tahun kedua. het tweede jaar Biasa. wordt het al gewoon. Karena apa? Want waarom? Kita harus memahami dan mengerti karakter atau pribadi pasangan kita. Ja, omdat we eigenlijk elkaars karakters moeten kunnen begrijpen. Kalau sudah bertahun-tahun masih belum mengerti, nah ini perlu dipertanyakan. Als je elkaars karakter na jaren nog steeds niet begrijpt, ja, dan moet je vraagtekens Saya udah stellen. bertahun-tahun ini kan tapi saya nggak ngerti suami saya. Nah ini repot tuh. Dus je moet een vraagteken bijzetten als iemand zegt, ja, ik ken, of ik ben al jaren getrouwd met mijn man, maar ik ken hem helemaal niet. Nah bagaimana kita dengan Tuhan? Saya sudah kenal Tuhan dari kecil tapi belum mengerti kesukaannya Tuhan, kerinduannya Tuhan. Nah, Dus zo ook met ons, als wij van jongs af aan al eigenlijk de Heer kennen, weten, maar we weten eigenlijk niet of kennen eigenlijk niet wat zijn hart blij maakt. oleh suami istri dia udah tahu kesukaan suaminya, kesukaan istrinya, kerinduan suaminya, wah itu udah enak. Een echtpaar kent elkaars verlangens, hè, de man Ja, weet, dat. of weet wat de vrouw Istrinya cuma verlangt. kedip mata gini aja dia udah tahu, oh dia mau berlian. Dus als de vrouw alleen maar dit al doet, een knipoog, dan denken dan, oh, ze wil een diamantje. Sang suami cuma kasih kode-kode sehat, oh dia mau kopi. En als de man zegt, schat, dan weet de vrouw, oh, die wil koffie. Gitu. Jadi udah tahu kerinduan kesukaan suami atau istri. Dus ze kennen van elkaar wat de verlangens zijn, of wat de man of de vrouw graag wil. Ya sudah bertahun-tahun istri udah begini-begini sampai mau begini terus jadi sehat nggak pernah tahu kesukaan istrinya. Dan stel je voor dat de vrouw al jaren met haar ogen knippert, maar de man weet nog steeds niet wat dat betekent. Jadi ada kode-kode tertentu haleluya. Ini hanya yang suami istri mengerti, sorry ya yang belum menikah ya sorry. Dus dit geldt alleen maar voor de mensen die getrouwd zijn. Man en vrouw die hebben bepaalde codes die alleen maar zij weten. Ini juga ditujukan buat yang bakal menikah punya planning nanti. En dit is ook geldig voor degenen die nu van plan zijn om te gaan trouwen. Tapi pengalaman kita berbeda-beda ya punya suami istri. Maar ja, elkaars ervaringen
is anders voor de mensen die al getrouwd zijn. Kemarin di Manaheim Fellowship kami ibu bersaksi. Gisteren op de Manaheim Fellowship heel veel dames hebben getuigd. Saya bersyukur, saya baru merayakan anniversary. Iemand zei van, ik ben dankbaar, ik heb net mijn anniversary gevierd. Saya sudah menjalani 12 tahun. Iemand heeft gezegd, ik ben nu 12 jaar getrouwd. Tapi dengan hati yang nah, saya nggak ngerti maksudnya itu deg-degan karena jatuh cinta terus selama 12 tahun deg-degan ketakutan. Maar deze dame, deze mevrouw zei, ja, ik ben al 12 jaar getrouwd, maar mijn hart bonst nog iedere keer. Dus ik dacht, ja, waardoor bonst hij nou? Van verliefdheid of eigenlijk van spanning? Ada lagi yang baru sadar, ternyata kita sudah menikah 19 tahun loh saya. En toen zei iemand anders van, ja, en eigenlijk ben ik mij nu van bewust dat ik 19 jaar getrouwd ben. Yes, berapa tahun? 19. 19 jaar. Ada yang 20 tahun. En dan ook nog 20. Tapi dia lupa kalau itu anniversary-nya itu 20 tahun tapi lupa lah piye ta. Maar iemand was ook 20 jaar getrouwd, maar die was het helemaal glad vergeten. Dus hoe kan dat nou? Pengalaman beda-beda. Dus ja, ervaringen zijn anders. Tapi at least kita harus bisa mengerti kesukaan dan kerinduan daripada sang kekasih kita. Maar tenminste moeten wij weten of kennen eigenlijk wat de verlangens zijn van onze geliefden. Kalau dia nggak suka sayur, jangan ditokokin sayur. Of waar die persoon van houdt. Als die persoon niet van groenten houdt, ja, moet je niet dwingen die persoon groenten te eten. Ini enak loh, schat, ini enak ditokok gitu ya, piye. Kalau ingin sayur. Ja, we hebben allemaal daar Dus zij vond dat bij Parik echt gedwongen wordt om groenten te eten. Van schat, dit is lekker, schat, dit is lekker. Tapi ada juga yang kita harus hati-hati. Maar er zijn ook een paar punten waar wij voorzichtig mee moeten zijn. Kesukaan suami umpamanya. Bijvoorbeeld als de man van iets houdt. Dia di depan komputer terus. Hij houdt van om iedere keer maar achter de computer te zitten. Kalau itu pekerjaannya ya didukung. Als het zijn werk is, moet je hem steunen. Tapi kalau depan komputer judi online. Maar als op het scherm online gokken is. Hanya judi terus sampai lupa istri, lupa anak, lupa makan. Nah ini perlu didoakan, harus bertobat. En als die man alleen maar online aan het gokken is en hij vergeet zijn vrouw, zijn kinderen en zelfs te eten, ja, dan moet je voor bidden. Pasti dia lupa. En hij vergeet zeker ook de Heer. Jadi kita harus paham, mengerti apa yang menjadi kesukaan dan kerinduan hati Tuhan. Dus wij moeten echt begrijpen en weten en kennen wat maakt nou de Heer blij. Artinya kita mengalami Tuhan. Dus dat betekent wij moeten de Heer ervaren. Kalau kita mengalami Tuhan, pasti kita merasakan pertolongan Tuhan. Want als we de Heer ervaren, dan zullen we ook zeker zijn hulp krijgen. Pasti kita merasakan kebaikannya Tuhan. En kunnen we ook zijn goedheid voelen. Bahkan kita akan mengalami pemulihan. En we kunnen zelfs ook zijn herstel ervaren. Hosea 4 ayat 1 sampai 3. Hosea 4. Hosea pasal 4 ayat 1 sampai 3. Hosea 4. Dengarlah firman Tuhan, hai orang Israel, sebab Tuhan mempunyai perkara dengan penduduk negeri ini, sebab tidak ada kesetiaan dan tidak ada kasih dan tidak ada pengenalan akan Allah di negeri ini. Ja, Hosea 4 vers 3. Oh sorry. Hosea 4 ayat 1. Hosea 4 vers 1. Hoort het woord des Heren, gij Israëlieten, want de Heer heeft een rechtsgeding met de bewoners van het land, omdat er geen trouw, geen liefde en geen kennis God in het land is. Ayat 2. Vers 2. Hanya mengutuk, berbohong, membunuh, mencuri, berzina, melakukan kekerasan, dan menumpahkan darah, menusuk, menumpahkan darah. Vloeken, liegen, moorden, stelen en echt breken. Men pleegt geweld, bloedbad volgt op bloedbad. Ayat yang ketiga. Vers 3. Sebab itu negeri ini akan berkabung dan seluruh penduduknya akan merana, juga binatang-binatang di padang dan burung-burung di udara, bahkan ikan-ikan di laut akan mati lenyap. Daarom treurt het land en al wat erin woont verkwijnt, zowel het gedierte des velds als het gevogelte des hemels, ja zelfs de vissen der zee komen. Intinya di sini untuk orang Israel bahwa mereka tidak ada kesetiaan dan tidak ada kasih, yang ada kekerasan.
Dus de kern van wat wij gelezen hebben is dat de Israëlieten geen liefde hadden, maar alleen maar hardheid. Kenapa? En waarom? Ayat 6. Vers 6. Umatku binasa karena tidak mengenal Allah. Mijn volk gaat ten gronde door het gebrek aan kennis. Karena engkaulah yang menolak pengenalan itu, maka aku menolak engkau menjadi imamku. Dan karena engkau melupakan pengajaran Allahmu, maka aku juga melupakan anak-anakmu. Omdat gij de kennis verworpen hebt, verwerp ik u dat gij geen priester meer voor mij zult zijn. Daar gij de wet van uw God vergeten hebt, zal ik ook uw zonen vergeten. Kenapa bangsa Israel mengalami hal-hal ini? En waarom hebben de Israëlieten dit ervaren? Karena ternyata diketahui mereka tidak mengenal Allah mereka, walaupun mereka sudah dibebaskan. Dat komt omdat zij geen kennis hadden over hun God, ondanks dat ze al bevrijd waren. Dari tanah Mesir, Dus ze waren bevrijd uit Egypte, tapi karena mereka bahkan menolak pengenalan itu. maar omdat zij zelfs die kennis verworpen hebben. Jadi kehidupan mereka seperti yang tadi kita baca dari ayat 1 sampai 3. Dus hun leven is zoals wij hebben gelezen in versen 1 tot met 3. Dan untuk pengenalan akan Tuhan ada 4 hal yang perlu kita ketahui. En om kennis te vergaren eigenlijk, wie onze Heer is, hebben wij 4 dingen nodig. Yang pertama, sebab itulah perintah dan kesukaan Tuhan. Dus allereerst is de geboden en wat de Heer wel behaagt. Tolong ini Yeremia 9 ayat 23 sampai 24 bunyinya. Gaan we naar Jeremia toe. Yeremia 9. Jeremia 9. Ayat 23 dan 24. Beginilah firman Tuhan, janganlah orang bijaksana bermegah karena kebijaksanaannya. Sudah ketemu? Jeremia 9. Ja. Janganlah, ini kata firman Tuhan, janganlah orang bijaksana bermegah karena kebijaksanaannya, janganlah orang kuat bermegah karena kekuatannya, janganlah orang kaya bermegah karena kekayaannya. Dus Jeremia 9 vers 23. Zo zegt de Heer, de wijze roepen niet op zijn wijsheid en de sterke roepen niet op zijn kracht. De rijke roepen niet op zijn rijkdom. Ayat 24. Tetapi siapa yang mau bermegah, baiklah yang bermegah karena yang berikut. Maar wie roepen wil, roepen hierin. Tuh, garis bawahi bahwa ia memahami dan mengenal aku, bahwa akulah Tuhan yang menunjukkan kasih setia, keadilan dan kebenaran di bumi. Sungguh semuanya itu kusukai. En dan moet u deze zinnen onderstrepen, dat hij verstand heeft en mij kent. Dat ik de Heer ben, die goede tierenheid, recht en gerechtigheid op aarde doe. Want daarin heb ik wel behagen. Itu yang Tuhan suka kalau kita kenal pribadinya Dia. Dus dit is wat de Heer behaagt, wanneer wij zijn persoonlijkheid kennen. Dikatakan kita boleh bangga lagi. En wij mogen zelfs er trots op zijn. Jangan bangga karena kita pintar, Dus niet trots zijn omdat wij intelligent zijn, karena kita kuat atau kita kaya. of omdat wij krachtig zijn of rijk zijn. Tapi kalau kita mau bangga kalau kita kenal Tuhan. Maar wij mogen trots op zijn wanneer wij onze Heer kennen. Tolong kalian kiri kanan bilang kenal Tuhan ya. En zeg tegen elkaar, ken de Heer, ja? Ken de Heer. Ken de Heer. Terus yang sebelahnya misalkan dia dulu juga jangan cuma tahu doang. Gitu. En zeg dan terug, ja, je moet niet alleen maar weten wie hij is. Halleluja. Hosea 6 ayat 6 Gaan we nu naar Hosea 6 vers 6. bunyinya, sebab aku menyukai kasih setia dan bukan korban sembelihan, dan menyukai pengenalan akan Allah lebih daripada korban-korban makanan. Hosea 6 vers 6. Want in liefde heb ik behagen en niet in slachtoffer. In kennis van God en niet in brandoffers. Tuhan sangat suka kalau kita mengenal pribadi, bukan korban-korban persembahan kita. Dus de Heer is heel erg blij wanneer we hem zijn persoonlijkheid kennen. Dus niet geen brandoffers, maar persoonlijkheid. Tapi buat apa kita kasih korban yang luar biasa, tapi kita nggak kenal pribadi Tuhan kita. Dus wat voor nut heeft het wanneer wij brandoffers geven, terwijl we hem eigenlijk niet kennen. Nah inilah menjadi kesukaan Tuhan.
Dus dit zijn de dingen die de Heer behaagt. Yang pertama, itu suatu perintah dan juga suatu kesukaan Tuhan. Dus allereerst, het is een gebod, maar ook wat de Heer behaagt. Yang kedua, itu akan membangun iman dan mengaktifkan kuasa Tuhan. En de tweede is geloof, maar ook de kracht van de Heer activeren. Nggak usah dibuka, baca, nggak usah dibuka atau dibaca, saya bacakan saja. En Parik, ik ga het voorlezen, u hoeft het niet te openen. Dalam Yohanes 19 ayat 7 dikatakan, jikalau kamu tinggal di dalam aku dan firmanku tinggal di dalam kamu. Dus gaat het over Johannes, Johannes berapa? 15 ayat 7. Johannes 15 vers 7, dus wanneer u woont in mij en mijn woord woont ook in u. Mintalah apa saja yang kamu kehendaki dan kamu terima. Vraag wat u verlangt en alles zal u gegeven worden. Bahkan kalau kita pernah dengar cerita atau pernah baca cerita tentang seorang perwira di Kapernaum. En als we het verhaal ook kennen van de officier in Capernaum. Kapernaum ya. Dia ada hambanya, pembantunya yang terbaring sakit. Dus die officier van Capernaum die had een dienstknecht en die was ziek. Bukan anaknya, bukan keluarganya, tapi ini pembantunya dalam keadaan sakit bahkan lumpuh katanya. En het was niet zijn vrouw of zijn kind dat ziek was, maar het was zijn dienstknecht, die was verlamd. Hebatnya Yesus berkata demikian, baik, aku akan datang ke rumahmu untuk menyembuhkan hambamu. En de Heer Jezus heeft gezegd, oké, ik ga naar je huis en dan zal ik jou dienstknecht genezen. Tapi perwira ini menjawab, Maar deze officier die Tuhan, aku tidak layak menerima Tuhan dalam rumahku. En deze officier zei van, Heer, ik ben niet waardig om u in mijn huis te ontvangen. Katakan saja sepatah kata saja. Dus het is genoeg als u een woord zegt, Maka hambamu itu sembuh. dan zal mijn dienstknecht genezen. Waktu Yesus mendengar hal itu, En toen dus Jezus dat hoorde, Alkitab mengatakan heran, Yesus saja heran. en de Bijbel schrijft dat de Heer Jezus zelfs ook verbaasd was. Surprise, verbas, gitu ya. Dus hij was verbaasd. Lalu dia katakan kepada para pengikutnya, En toen zei hij tegen zijn volgelingen, belum pernah aku jumpai iman sebesar ini di antara orang Israel. ik ben nog nooit eerder zo'n groot geloof tegengekomen in heel Israël. Wah, luar biasa kalau Tuhan bilang itu ke kita. Dus dat is buitengewoon als de Heer dat zegt tegen ons. Belum pernah aku melihat atau mengalami siapa namanya, yang imannya sebesar ini. Dus ik heb nog nooit meegemaakt dat Ray zo'n groot geloof heeft. Kenapa? Karena dia kenal Tuhan secara pribadi. Want waarom? Omdat Ray de Heer persoonlijk kent. Tuhan gak usah repot-repot bahasa sekarang. Katakan saja sepatah kata. Dus in moderne taal zou je kunnen zeggen, joh Heer, niet zoveel praten, zeg maar gewoon een woord. Dia sedang mengaktifkan imannya. Dus die persoon was zijn geloof aan het activeren. Dan dia juga mengaktifkan kuasa Tuhan. En hij was ook de kracht van de Heer aan het activeren. Kadang-kadang kita berdoa minta kesembuhan, tapi dalam doa Tuhan sembuhkan. Lalu ada suara dan kita bisa sembuhkan, ya bisa sembuhkan. Tuhan sembuhkan, bisa sembuhkan. Ya repot urusannya begitu. Ja, het wordt lastig als u bijvoorbeeld bidt van Heer genees mij. Maar op een gegeven moment hoort een stemmetje dat zegt van, ja, maar word je wel genezen, ja, dan wordt het lastig. Heb je geloof, dan heb je ook ongeloof. Tuhan aku belum ada kerjaan, Tuhan aku belum ada jodoh umpamanya. Of een ander voorbeeld, stel je voor dat iemand bidt, ja Heer, ik heb nog geen werk, of ik heb nog geen partner. Belum ada jodoh, Tuhan kasih saya jodoh. Tapi ada suara bilang model lu dapat jodoh mana bisa maka En als je dan echt hard aan het bidden bent voor een partner, maar een ander stemmetje zegt in je oor van, ja, zo'n type als jij, wie wil nou met jou? apalagi mau dapat kerjaan, apalagi sekarang susah cari kerjaan di Belanda. Of als je bidt voor werk en je hoort een stemmetje, ja, werk zoeken hier in Nederland is echt moeilijk hoor. Berarti kita hanya bisa berdoa, tapi kita tidak mengaktifkan iman kita dan tidak mengaktifkan kuasa Tuhan. Dus dat wil zeggen dat je alleen maar kunt bidden, maar je activeert niet jouw geloof en je activeert ook niet de kracht van de Heer. Kenapa? Karena kita tidak kenal pribadi. Want waarom? Waardoor? Omdat wij de persoonlijkheid van Jezus niet kennen. Haleluya. Mau kenal Tuhan pribadi? Halleluja. Wilt u de Heer persoonlijk Mau kenal kennen? Tuhan secara pribadi? Wilt u de Heer persoonlijk kennen? Kalau kita mau kenal Tuhan secara pribadi, Wanneer wij de Heer persoonlijk willen leren kennen, ada beberapa hal yang harus juga kita lakukan lebih dalam lagi, tidak hanya kenal gitu-gitu saja.
dan moeten we ook een paar dingen kennen, of ja, die dieper gaan, dus niet zomaar kennis hebben. Kalau mau kenal Tuhan secara pribadi lebih dalam lagi, Dus als u nog dieper de Heer wil leren kennen, kenal Tuhan itu melalui firman. ken de Heer dan via Gods woord. Nggak ada yang bilang amin. Iemand die amen zegt, nu pas hoor ik amen. Artinya kita tidak mendalami firman Tuhan. Dus misschien verdiept u zich niet in Gods woord. Kita hanya baca Alkitab. Excuses als ik zeg, u leest weliswaar de Bijbel of u leest het alleen maar. Waktu yang lalu saya ditawarkan juga oleh kakak ipar saya, Bro, kita apa namanya, Abah. Kakak ipar pertama. Teman. Ja. En ik heb een keertje ook, dus ik heb een keertje ook de vraag gesteld gekregen van mijn schoonzus, broer, laten we. Namanya Abah, ayo baca Alkitab. Dus mijn schoonzus zei van, kom broer, laten we aanbouwen. Dus baca Alkitab, kom laten we de Bijbel lezen. Bagus, saya senang, ayo kita baca Alkitab. Dus ik was blij voor mijn schoonzus dat zei, kom, ja, laten we inderdaad de Bijbel lezen. Pertama mendisiplinkan diri kita. Allereerst, wij disciplineren onszelf. Pokoknya ngerti nggak ngerti baca aja. Dus of u nou begrijpt of niet, lees het maar. Apalagi kalau suruh dibaca rakaman, bukan mati. Vooral als u klaagliederen moet lezen. Suruh baca lagi Wahyu, lebih ngeri lagi. Of als u met openbaring gaat lezen, heel erg goed. Bagus. Dat is hartstikke Saya mooi. setuju. Ik ben het mee eens. Jangan ada saudara-saudara yang tidak ikut program itu terus berhenti, enggak. Jangan teruskan. Dus voor degene die al meedoet met het programma in onze kerk, doe gewoon mee. Tapi yang saya mau tekankan di sini, kenal Tuhan melalui firman-Nya. Jangan cuma baca Alkitab saja. Maar wat ik wil benadrukken hier is, ken God echt via zijn woord. En niet alleen maar de Bijbel lezen. Artinya hidupi apa yang dikatakan di sini. Dus met andere woorden, leef naar wat hier staat. Kalau Tuhan katakan, Dus wanneer u leest, de Heer zegt, jauhilah mereka itu. als de Heer zegt van, ga ver van hen staan. Ada yang tahu di mana itu ya? Waar staat het ook weer? Waar staat het ook Saya weer? dimancing, tahu nggak di mana itu ya? Waar staat deze vers? Jauhilah mereka itu. Dus ga ver van hen staan. Waar staat het ook Di weer? mana itu ya? Aduh, di mana itu? Waar komt het ook weer? Of waar staat het ook weer? Ada kata-kata cuma jauhilah mereka itu. Er zijn dus woorden waarin staat van, ga van hen ver staan. Loh, katanya baca kita. Benar. Oke. Kerasa dikit nanti saya. Iya dong, Timotius berapa? 3 tuh. 2 Timotheus 3 staat de vers van. Tulis keadaan manusia pada akhir zaman. Dus er staat opgeschreven de toestand van de mensen in de eindtijd. Ketahuilah bahwa pada hari-hari terakhir akan datang masa yang sukar. Dus weet dat in de eindtijd komen moeilijke tijden. Manusia akan menyintai dirinya sendiri Dus de mens zal van zichzelf houden. dan menjadi hamba uang. En zij worden knechten van geld. Mari kita baru bicara seharusnya kita anak-anak Tuhan harus ada UUD. En gisteren hadden wij gesproken over wij kinderen als geld. Wij moeten eigenlijk ook UUD hebben. UUD artinya ujung-ujungnya doa. En UUD staat een afkorting van ja, uiteindelijk, puntje bij paaltje, hebben wij gebed nodig. Bukan ujung-ujungnya duit. En niet puntje bij paaltje hebben we geld nodig, nee. Duit perlu, tapi bukan itu terus. Dus geld hebben we nodig, maar niet alleen maar geld. Kita cari duit setengah mati, bocor terus nih ini dompetnya. En wij werken ons te pletter en wij zoeken geld, maar ja, ons portemonnee blijft ook leeg. Karena apa? Menjadi hamba uang. Want waarom? Omdat jij knecht bent geworden van geld. Maaf ya, saya tidak menyinggung, cuma nyindir doang, nggak apa-apa ya. Dus ik probeer jullie niet te beledigen of zo. Mereka akan membuang dan menyombongkan diri, mereka menjadi pemfitnah, mereka akan berontak terhadap orang tua dan tidak tahu berterima kasih, tidak peduli agama. Dus ze worden rebels, ze hebben geen respect meer voor ouderen en... 2 Timotius 3 kamu baca. Ja. Iya. 2 Timotius tadi dibilang sama 2 Timotius.
2 Timotheus 3. Maksud, 3 nih ganjar loh. Kakak loh semoga gitu. 2 Timotheus Ayat 5. 3 vers 5. Die met een schijn van godsvrucht de kracht daarvan verloochend hebben. Houdt ook dit, ja. Iya toh? Ja. Houdt ook deze op een afstand. Oh ayat 3 saja, tidak mau mengasihi, Ja, deze eerste 3. ya, tidak mau berdamai, suka menjelekkan orang, Dus tidak eerst sama liefdeloos, ja, liefdeloos, trouweloos, lasteraars. Oh, saya senang dengan tempat gereja kasih Kristus ini. Senang banget. Ik ben heel erg blij met de gemeente Gereja Kasih Christus. Dia suka berdamai. Want Gereja Kasih Christus leden houden van vrede. Amen. Gak pernah ngejelekin orang. Amen. Praten geen lelijke dingen over anderen. Apalagi sini. Suka yang baik. Dus die houden van het goede. Amen. Amin. Itu. Dat is het. Terus apa lagi? Mereka peduli akan agama, tiap minggu ke gereja, ya. En zij geven om het geloof. Dus elke zondag gaan ze naar de kerk. Walaupun hujan badai tetap datang. Ondanks dat het hard regent en stormt, ze blijven komen. Halleluja. Walaupun badai yang menakutkan tetap datang. Ondanks dat de storm eng is, blijven ze toch komen. Masih hamil-hamil tetap datang. Hoogzwanger en dan toch nog steeds naar de kerk komen. Halleluja. Tapi ada kata-kata di sini Maar er zijn ook woorden hier. yang tidak tahu mengasihi. Hier gaat het ook over mensen die niet weten waarvan houden, wat liefde is. Yang tidak mau berdamai. Dus die geen vrede willen. Ini bukan di sini. Suka menjelekkan orang. En ook daarom leuk vinden om slechte dingen over anderen te praten. Tidak dapat menekan diri, artinya lost control. En die eigenlijk helemaal van God los is. Garang, tidak suka yang baik. En ze houden niet van goede dingen te doen. Suka berkhianat. En die houden van lasteren. Tidak berpikir panjang. En die denken niet door of na. Berlagak tahu. Ze doen alsof ze alles weten. Lebih menuruti hawa nafsu daripada menuruti Allah. En zij luisteren meer naar hun lusten dan naar God. Ayat 5. Luister, Ini maksudnya vers. ayat 5 ya. En dit wordt hier bedoeld net in vers 5. Secara lahir dia, mereka menjalankan ibadah mereka. Even kijken. Die met een schijn van godsvrucht de kracht daarvan verloochend hebben. Tetapi pada hakikatnya mereka mengungkiri kekuatan. Maar dus de kracht daarvan verloochend hebben. Nah di situ terus apa? Jauhilah mereka. En dan staat hier, houd ook deze op een afstand. Ini firman Tuhan bukan kata. Dus dit is Gods woord en niet wat ik zei. Kenapa? Waarom? Ayat ini tertulis bukan main taruh begitu aja. Waarom staat deze vers hier? Die is niet zomaar willekeurig geplaatst hier. Tuhan sudah ingatkan kita kalau kita tidak jauhi mereka, kita akan kena keikut sama mereka. De Heer herinnert ons eigenlijk of waarschuwt ons, als je niet ver gaat, als je niet afstand neemt van dit soort mensen, word je zelf meegesleurd. Jadi kita yang tadi suka ibadah jadi nggak suka beribadah. Dus toen wij wel graag naar de kerk gingen om dienst te houden, houden wij ineens niet meer van naar de kerk te gaan. Tadinya suka berdoa jadi nggak malas berdoa. Eerst hielden wij van bidden en opeens houden we niet meer van bidden. Ini yang dimaksud kenal Tuhan melalui firman. Dus dit wordt bedoeld met God kennen of de Heer kennen via zijn woord. Apa yang Tuhan katakan kita harus lakukan hidupi. Dus wat de Heer zegt hier, die moeten wij doen en wij moeten daarna leven. Dan memang tidak mudah. En het is niet makkelijk, broeders en zusters. Apalagi menjauhi orang-orang yang kita kasih atau yang kita kenal, saudara kita. En met name wanneer wij afstand moeten nemen van mensen van wie wij houden of die wij kennen. Tapi kalau kita melakukan firman Tuhan, Maar wanneer wij Gods woord doen, suatu saat keluarga kita, rumah tangga kita, Tuhan akan tolong dan dia akan berbalik menjadi anak. en op een dag zal dan de mensen binnen ons gezin of binnen onze familie, de Heer zal hen helpen en de Heer zal hen ook laten bekeren. Lalu hal apa lagi untuk mengenal Tuhan lebih dalam? En wat nog meer om de Heer te leren kennen, dieper te leren kennen, Memiliki hubungan yang intim bersama Tuhan. is een intieme relatie hebben met de Heer. Mazmur 32:8 tolong di
Dan gaan we nu naar Psalm 23. Aku hendak mengajar dan menunjukkan kepadamu jalan yang harus kamu tempuh. Ayat keberapa kali ini? Ayat 8. Psalm 23. Nee, 22. Aku hendak memberi nasihat mataku tertuju Oh, 32. Oh, de Psalm 32. 32 vers 8. Leer en onderwijs u aangaande de weg die gij gaan moet. Ik raad u, mijn oog is op u. Tuhan mengajar kepada kita jalan mana yang harus kita tempuh. Dus de Heer die leert ons welke weg wij moeten bewandelen. Dan Tuhan memberi nasihat advies kepada kita. En de Heer die geeft ons advies. Dan yang senang kata-kata ini, mataku tertuju kepadamu. En waar ik blij mee ben, zijn deze woorden, mijn oog is op u. Apapun yang kita lakukan, maka Tuhan terus mengikuti kita. Dus wat wij ook doen, de Heer houdt zijn oog op ons gericht. Kalau kita dalam keadaan bahaya, Tuhan jaga, Tuhan jaga. Dus wanneer wij in gevaar zijn, de Heer zal ons beschermen en over ons waken. Itulah kalau kita kenal pribadi Tuhan. Dus dat is wanneer wij hem persoonlijk kennen. Kita mau ke satu pujian. Laten we nu een lied zingen. Diperilah lebih dalam langsung bahasa Inggris. Yang tahu bisa seperti lagu. Desire in my life, Lord, to thirst and hunger after you alone. With all my heart and soul, with all my strength and love, to worship as your glory fills this place. One thing that I desire in my life, Lord, to thirst and hunger after you alone. With all my heart and soul, with all my strength and love, to worship as your glory fills this place. Deeper in love with you, deeper in love with you. I love you more than anything in life. Deeper in love with you, deeper in love
Nu is de taak aan de Heilige Geest om hen te blijven doorherinneren. Bahwa pengenalan akan Tuhan lebih daripada segala apa yang kami berikan kepada mereka. Dat de kennis hebben over wie onze Heer is, dat is zo mooi. Bahkan segala korban persembahan kami itu En het is zelfs mooier dan ons brandoffers. sebenarnya tidak ada arti apa-apa tanpa kami mengenal Engkau lebih dalam lagi. Eigenlijk, Heer, stellen wij niks voor, Heer, wanneer wij u niet nog dieper gaan leren kennen. Itu sebabnya hari ini Tuhan Kau telah ingatkan kami En daarom, Heer, vandaag herinnert u ons supaya kami mengenal Engkau secara pribadi. dat wij u persoonlijk gaan leren kennen. Tidak hanya sekedar tahu Engkau, Dus niet alleen maar weten wie u bent, hanya tahu siapa Engkau, dus alleen maar weten wie u bent, tapi kami mau kenal secara pribadi. maar wij willen ook persoonlijk u gaan leren kennen. Tuhan Kau terima kami sebagaimana kami ada. Heer, u accepteert ons zoals we zijn. Bahkan kami banyak mengalami tantangan masalah. En wij hebben zelfs ook heel veel uitdagingen, heel veel strijd. Khususnya di tahun ini kami tidak tahu apa yang akan terjadi dalam kehidupan kami, keluarga kami, rumah tangga kami. En voor dit jaar, heren, wij weten niet, heren, wat er gaat gebeuren voor ons of binnen ons gezin of familie. Tapi satu hal yang kami tahu Tuhan, bahwa kami ingin lebih kenal Engkau secara pribadi. Maar één ding weten we zeker, heren, wij willen graag u nog meer gaan leren kennen. Kalau kami mengenal Engkau secara pribadi itu Want wanneer wij u leren kennen persoonlijk, sungguh-sungguh mengenal Engkau, u echt werkelijk leren kennen, maka kami akan mengaktifkan iman kami dan kuasa dan zullen wij ons geloof en uw kracht gaan activeren. sehingga kami masuk dalam kemenangan demi kemenangan. Zodat wij de ene overwinning ingaan en na de andere overwinning. Bahkan apapun yang kami lakukan, membawa kami pada keberhasilan demi keberhasilan. En wat we ook gaan doen, Heer, u brengt ons van het ene succes naar het andere. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. This is our desire. Kerinduan kami hanya wanita. Meneer de vrouwen zeggen het niet. Kita berdoa, masing-masing berdoa. En laten wij persoonlijk zo bidden. Tidak di musik wanita yang nyanyikan pujian. En alleen de muziek, de vrouwen zingen het niet. Pertanyaan saya, En mijn vraag is, saya sudah berdoa untuk kalian. ik heb al gebeden voor jullie. Saya sudah bawa firman Tuhan untuk kalian. En ik heb net Gods woord al gegeven aan jullie. Saatnya kalian responi saja. En nu is de tijd gekomen dat jullie respons opgeven. Apakah kalian mau mengenal Tuhanmu secara pribadi? Willen jullie Heer persoonlijk leren kennen? Atau hanya sekedar tahu saja? Of alleen maar weten wie hij is? Sudah berapa tahun kita berjalan bersama Tuhan? Dus hoe lang wandelen we al samen met de Heer? Apakah kita kenal Tuhan kita secara pribadi? Maar kennen wij onze Heer persoonlijk? Masing-masing datang pribadi kepada Tuhan. Dus kom persoonlijk allemaal tot de Heer. Tuhan ini kami Tuhan. Heer, dit zijn wij, Heer. Ampuni aku Tuhan. Vergeef mij, Heer. Kalau aku hanya sekedar tahu siapa Tuhan. Wanneer ik alleen maar weet wie u bent. Tapi hari ini aku kenal Engkau secara pribadi. Maar vandaag wil ik u persoonlijk leren kennen. Bersama-sama katakan. Laten we samen zeggen. With you, deeper in love with you. I love you more than anything in life. Deeper in love with you, deeper in love with you. Oh, how I love you, Lord. Deeper in love with you, deeper in love with you. I love you more than anything in life. Deeper in love with you, deeper in love with you. Oh, how I love you, Lord.
katakan amin. Als jullie er klaar voor zijn, zeg dan amen. Siap mengenal Tuhan kita secara pribadi. Dus bent u er klaar voor om op een persoonlijke manier de Heer te gaan leren kennen? Apa berdoa untuk jemaatmu yang hadir saat ini. Dit bid voor de gemeenteleden die hier aanwezig zijn. Maka yang mengikuti ibadah kami melalui online. En ook voor hen die via online deelnemen. Berkati mereka Tuhan. Zegen de Heer. Berkati usaha mereka. Zegen de zaak. Berkati pekerjaan mereka. Zegen hun werk. Berkati studi atau pendidikan mereka. Zegen hun studie of opleiding. Berkati kota di mana mereka tinggal. Zegen de stad waarin zij wonen. Berkati lumbung-lumbung mereka. Zegen hun schuren. Berkati keluar masuknya mereka. Zegen hun komen en gaan. Berkati keluarga mereka masing-masing. En zegen de families. Berkati rumah tangga mereka masing-masing. Zegen ook ieders gezin. Berkati kehidupan mereka pribadi lepas pribadi. Zegen ieders leven persoonlijk. Janjimu Tuhan. Uw belofte, Heer. Kalau mereka dengan sungguh-sungguh melakukan kehendak dan perintah, Wanneer zij serieus al uw wetten en geboden doen, maka akan mereka naik terus tidak akan turun. dan zult u hen u opgaan en nooit neergaan. Dan menjadikan mereka generasi kepala tidak berlekor. En u maakt van hen de generatie van het hoofd en niet van de staart. Umat pilihan Tuhan, Dus uitverkoren volk van de Heer, pulanglah dengan damai sejahtera. ga mee in de vrede. Terimalah berkat Allah yang dahsyat dan luar biasa ini. En ontvang deze buitengewone overweldigende zegen van de Dengan Heer. mengangkat kedua tangan kita, Door beide uw handen op te heffen. terimalah berkat Tuhan. Ontvang de zegen van de Heer. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. De Heer zegene u en behoede u. Tuhan menyari engkau dengan wajahnya dan beri engkau kasih karunia. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan beri engkau damai sejahtera. De Heer verheffen zijn aangezicht over u en geeft u vrede. Melalui anaknya Yesus Kristus Door zijn Zoon Jezus dan Christus pertemuan pada Roh Kudus, en door de volheid van de Heilige Geest. kita sebagai umat pilihan Tuhan En wij als zijn gemeente menantikan kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus di atas alam wachten op de wederkomst van onze Heer Jezus Christus op de wolken. untuk menjemput kita, Om ons op te halen. maka mereka bersama-sama dengan En dia. om zelfs samen met hem te regeren. Maranatha. Maranatha. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Amen. Heer, we zegen u. Deeper in love with you, deeper in love with you. I love you more than anything in life. Deeper in love with you, deeper in love with you. Oh, how
anugerahnya kekal selamanya. Yesus Kristus Allah Tuhanku, pencipta segalanya, datang sujud di hadapan-Nya, angkat tanganmu, naikkan pujian, pujian cuma sangkakala, musik dan tari, semuanya dengan siap hati, naikkan pujian, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Sebab Tuhan baik.